Witamy serdecznie na Śląskim Jarmarku Kultury w Bieruńskim Ośrodku Kultury Kinoteatr Jutrzynka. No, będzie konkurs na zacnego biesiadnika, będzie tutaj trochę widzów, trochę muzyki, trochę gotki, no i dobrego jedzenia, czyli wszystko to, co jest przepisem na dobro, fajno, zabawa. Na sam początek prosiłbym tu pana Krzysztofa Myalskiego, który teraz pełni rola gospodarza. Dzień dobry Państwu. Ja myślę, że jako to jest Śląski Jarmark Kultury, to chyba się nie obrazicie, jakby dadowo zgodą. Witam Was pięknie tutaj w Bieruńskim Ośrodku Kultury. Dziękuję, żeście tu są, że bierzecie w tym udział. Dziękuję burmistrzowi miasta Bierunia, że też przyszedł i jeszcze powiedział, że po śląsku do was powie. Witam seniora miasta Bierunia, pana Jana Wieczorka. Witamy zespół Bierunianki, który, no cóż, wprowadził ten folklor śląski. A oni, no cóż, tak się ciśli, że tu Edek nawet z Cyją przyszedł i na pewno do was zaśpiewają, a wy się boicie. Cóż, Radio Katowice jest ponoć duże, prawda, panie Darku? To jakoś tam wleziecie do tego studia. Będzie dobrze. Panie burmistrzu, proszę może parę słów jako gospodarz miasta. No i co, cieszę się niezmiernie, że czegoś takiego jeszcze nie było. Mam nadzieję, że będzie coraz częściej i pamiętajcie, Bieruń Wąbrzaje. Słuchajcie, większość ludzi wie, w którym budynku jest. Jest to kinoteatr Jutrzenka, którego dyrektorem w ogóle Bieruńskiego Ośrodka Kultury jest pani Zofia Łabuś, którą bardzo serdecznie witamy. Z nami są jeszcze nowobierunianki. Bardzo dziękuję, a życzę przyjemnej zabawy. No to już zaczynamy. No słuchajcie, no przede wszystkim trzeba śpiewać, a więc zaśpiewamy, bo to jest ważne, że akurat ta piosenka, od której zaczniemy, nosi tytuł Śląskie granie i śpiewanie. Wierwyjną przez jakiś czas gwary zakozali, nie przesadzą starych drzew, bo my się nie dali. Teraz idzie się już czuć jak u siebie w domach. Nos ratuje wspólny śpiew, tak powiadoma. Za naszych przodków na tej ziemi powstało to nasze godanie. A co przeżyje jeszcze wieki, to śląskie granie i śpiewanie. Za naszych przodków na tej ziemi powstało to nasze godanie. A co przeżyje jeszcze wieki, to śląskie granie i śpiewanie. Żeby przypomnieć, szczególnie tym młodym, że nie wszystko, co dzisiaj jest aż takie piękne i fajne. Że przedtem też były różne instrumenty, różne po prostu melodie, które bardzo, bardzo ludziom się podobały. Myśliweczku, kochaneżku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, ale mu zjadła, ale mu zjadła, ale mu zjadła. Dajmy czapu, gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocha ją. Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocha ją. Jak zrobić taki chleb, który zawsze będzie smakował. I to jest przepis na taki dobry, richtig dobry śląski chleb, tak jak pierwy był. Ale każdy chleb musi być na naturalnym zakwasie, normalnie prowadzony tak, to kiedyś nasi dziadkowie robili, nasi pradziadkowie, nasi ojcowie. Zachodzi słoneczko, jeszcze się ogląda. Czy róża południa, czy róża południa, czy już noc mi żąda? Czy róża południa, czy róża południa, czy już noc mi żąda? Ale
jarmark kultury. To musimy się teraz przyjrzeć bliżej tej kulturze. Mamy pierwszego tutaj pana Franciszka Latochy, pirofila. Ja myślę, że oklaski należą. Pięknie. I po tym koszcie może się przyjść i obejrzeć. Naprawdę jest to do oglądania. Ja, no też, a wiele pan tego mło, tych otwieraczy, bo ja rozumiem, że nie wszystkie pan tutaj przyniósł. No około 4000. No ja mam taką swoja izba i tam mam wszystko tam przymiar w jednej. A to są otwieracze z całego świata. No oprócz Antarktydy nie ma. No to jak to tak? No nie umiem do Antarktydy, jeszcze tam browaru nie otwarli. I ty i ja do śpiewu mamy chęci. Bo nos to genau kręci i richtig szafa gro. I ty i ja do śpiewu mamy chęci, bo nos to genau kręci i richtig szafa gro. I ty i ja do śpiewu mamy chęci, bo nos to genau kręci i richtig szafa gro. Pani Jolanta Grzesia. Co my tu mamy? To jest wszystko wysztrykowane? A jaka jest różnica między sztrykowaniem a heklowaniem? No jedno to się robi na drutach, a jedno się robi na szydełku. To akurat jest na szydełku. A niech pani opisze, co tu jest? Ja tu widzę, tu są podstawki, a pod... Pod filiżanki, jednej pod kieliszki. Jak komu pasuje? A co tutaj to jest? Tu są serwetki jakieś, a? Na górze jest zazdrostka. To też można powiedzieć takie zazdrostki do szafek. O! Zazdroski do szafy. No a co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj takie sztrykowaną taśkę, takie dumno. Bardzo gratuluję i brawa się należą, bo to są naprawdę studynka. Poszła Karolinka do Gotowina, poszła Karolinka do Gotowina, a Karlicze Czanią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. A Karlicze Czanią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. Chociaż ja nie legam pod twoją pierzyną. Kazałaś mi wczoraj przyjść, a dzisiaj się zamkłaś. No ja myślę taki barytun, to aż tu zahuczało wszystko. Przychodzi babeczka do lekarza, bardzo zresztą może z brodą kawały i mówi, pan doktor mówi, o jak dawno pani już u mnie nie była. Panie doktorze, no bo chorowałam. To spotkanie jest autorskim projektem Stowarzyszenia Dziedzictwo Kultury. Projekt jest współfinansowany przez Narodowe Centrum Kultury. Proszę Państwa, jest mi szalenie miło, bo bardzo ciekawe to wydarzenie zakończyło się konkursem na zacnego biesiadnika. Pierwsze 2 miejsca zdobył pan Jan Kikla i pan Jerzy Kostarczyk, ex aequo. A jutro pan Jerzy Kostarczyk oraz pan Mikla Jan zaproszeni są na ulicę Ligonia w Katowicach do Polskiego Radia. I dla Państwa, także dla tych 2 panów, 2 płyty autorskie zespołu Jorgusie z dedykacją dla pana Jana i dla pana Jerzego. Dziękuję bardzo, to wszystko. Tamtego Śląska nikaj pomału, już nie mamy i bez to po naszemu. Na Śląsko no tak gromy, na Śląsko no tak gromy, na Śląsko no tak gromy.